2024 omugaruka osya ekiro ekindi Eva Sakankwasa Ikiriza ngakureetera omu bwijwire Ow'ekitiinisa Bishop Dokita Silas Tayebwa eizooba eryanyima abaziyo abaase kuba nabuurira engiri abaikiriza omu rurembo rwa Kampala omu kanisa eya House Revival kandi abashabire kureba ngu baakoresa amaani na buri omwe okureba ngu yaakora yaatsigaho ekiijutsyo yaaba arugire omu magara g'ensi egi kandi nangwa n'okukurakuranisa eka ye n'amagara ge n'eihanga rya Uganda. Ka tubireebe. Our guest preacher this morning, his name is Bishop Dr. Silas Tayebwa. He is married to Bishop Dr. was anointing mugiwulira. He's okay. I was saying that the anointing is saturated in this house. So he's married to Bishop Dr. Nicola Tayebwa for the last 20 years. And Bishop, in our house, we have members that have been married for 25 years. Bishop Silas is the Ankole Regional Overseer for National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches of Uganda. And that covers over 18 districts of Ankole with over 5,000 churches and with over 225,000 families. He's also the General Overseer, King of Kings Ministries International, with 418 branch churches, with over 42,000 families. Bishop, this hour, will it be enough for this, really, for us to receive of your time? He is the director of Good News Broadcasting Services Limited, Good News TV and Good News FM. We are so glad to have you. So, Bishop, we welcome you. Thank you so much for coming. Let me invite you to get on your feet as we welcome Bishop to give us the word. Everlasting Father, we thank you so much for this precious moment that we are before you to hear from you. Because we love you, we trust in you, and we believe in you. And that's why we are here, and we are here for you, oh God. We believe that, Lord, you will take over and receive all honor and glory and move in this place in your mighty power. Make a difference in our lives, oh God. Oh God, we disappear in you, that you will appear in this place and touch your people, touch your children, oh God, as we encounter in this day, oh God. Can you imagine? Blessed are dead. Sometimes we think that someone dies is not blessed, but blessed are dead and who die in the Lord. They rest from the labor, but their works goes with them. But the question is today, what are you going with? So sometimes we think that, no, I was complaining earlier yesterday in the evening, but later on this scripture came in my heart and says, blessed are dead who die in the Lord, for they rest from the labor, but they go with the works. Sometimes we come to the house of God like this, on such a special encounter like this, and then you hear such a thing, like someone have gone. But blessed are dead and who die in the Lord. It's not about when the it's not about when you are going, but it's all about where you are going. And that's why I want to encourage you as a church. I've been in this ministry for long as you have heard. We have many churches I look, I oversee every day. I'm always standing on the pulpit almost every day. But such a thing happens. And that's why we need to live prepared to know that this is where we are going and why we are going. And the moment the day comes, you can't stop it. That's why in the book of Job chapter 14, I think verse 5, it says, you cannot. The moment time comes and it says this is your day, you better prepare as if you are going today, but plan as if you are here for the whole decades and decades. We need to understand that we have to be prepared and we have to be ready. But thank God, we can prepare as if we are going now, but plan as if you are here for the whole, for many, for 1,000 years. And I thank God, wherever we'll be, we are there for God and for His glory. Praise the name of the Lord. So this morning, I'm standing here to thank God so much and to encourage you that this is common thing that we have failed to accept. But I thank God because of Jesus, we conquered the grave and death. And we are here to declare and say we are more than conqueror. Regardless of what we face in the whole of this world, we are more than conqueror. Imagine if I stand before you and say, I know your works. Some of us, we can start shivering. When someone says, I know your works, you imagine, what do you know about me? Where do you know? And sometimes, do you know my past? Do you know what I did last night? Do you know what I did last month? When someone says, I know your works, that statement is very powerful and is very strong. I don't know how I can cut it in a few minutes and I share with you, but I want to say this. I thank God. Maybe even to me, even today, I didn't know that my sister here knows some of my works. And she said, he's a regional overseer. He's a senior pastor of King of Kings Church. He is the director of Good News Television. But I was like, let me wait. But she doesn't know all my works. At least by professional, I'm an artist. She doesn't know that. But thank God, God knows even my work as that I'm an artist. We may not have all words that we can share, and we are still on the journey to get there. In Jesus' name. Amen. Wow. Let's give another better hand clap to the living God for Za Asiimwe Kagyesa ahabwa GNTV agarikwosya. Kandi twaza omu disiturikiti ya Kitgum, Dokita Lilian Amba ogu n'omuny'eishengyero omukazi orikujwekyera abakyara ba disiturikiti ya Kitgum abaire aine okusiima eizooba eryanyima basyo kandi asiimire omwebembezi w'eihanga Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ahabw'okumutoorana kuba minisita w'ebigwererezi. Katubireebe. Please welcome Lilian Abe. Aha, sawa ya vibe Lilian. Congratulations one more time. Ori minisita w'enshonga z'ebigwererezi omunda omu ihanga erya Uganda, Ow'ekitiinisa Hon. Lilian Abba hoona arugireyo n'okusiima mukuru w'eihanga rya Uganda, Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okurugayo akamuteekamu obwesigye kandi atyo akamwikiririzamu akamuheereza obwa minisita ahabw'okuba ogwo n'obu arugire kutooranwa nka minisita w'enshonga z'ebigwererezi omunda omu ihanga rya Uganda. Lilian Abba hoona naija kukora nk'omuny'eishengyero omukazi orikukiikirira abantu ba disiturikiti eya Kitgum kandi ebi byona abigambire eizooba rya nyimwabazyo obu abaire aineho omukoro gw'okumwakiira kandi nangwa n'okusiima Ruhanga ahabw'okugira ngu akarugayo yaatooranwa okuba minisita omu disiturikiti eya Kitgum. Abantu nyamwingi babaasize kuhika aha mukoro ogwe kandi hoona habe harimu abany'eishengyero batari bamwe na bamwe na baminisita batari bamwe na bamwe kandi omuny'eishengyero orikumanywa nka Denis Amere ogu n'orikukiikirira abantu ba disiturikiti eya Kitgum nangwa na minisita Hon. Henry Oryem ogu n'orikujunaanizibwa aha nshonga z'aheeru y'eihanga hoona nabo barugireyo n'okugamba aha mukoro ogu. Your Excellency, the coming of the people of Kitgum today to celebrate the appointment of the Honorable Dr. Lilian Aber is a manifestation that indeed we are happy for the appointment you have given our own daughter. Your Excellency, on the same vein, in Acholi also, when the elders send their very horn for hunting, and the hunter has come back home with a big animal, celebration like this one always occur. And that is why we are here. And that is why, Your Excellency, you can see all of us, the members of parliament from Kitgum and Acholi sub-region, irrespective of the political affiliation, we are all gathered here for one important purpose, to give our very own the thanks it deserves. Your Excellency, I am privileged to stand before you today after 13 years. The last time that I welcome you at my home in Makerere University when I was a guild president was the year 2011. When you came to Makerere to launch the first small vehicle that Makerere made, Kia EV. And again today, mark 13 years that you have come again to my constituency, Kitgum Municipality, and I'm happy to welcome you here. Your Excellency, there was a day that I almost gave up in attaining education. But when I went to church, I met a one reverend, it's now the late, Reverend Okera, who gave me hope and offered me a scholarship to study at Reverend Jaburoni in Memorial College, Isoke. And I have my OBs and OGs here. Guti kweno il chingu ma jo awa kwano kedgi. Lotino kwan mesa wakati kweno winduon ukong. Maybe if I had not gotten that scholarship, Your Excellency, I wouldn't have even made it to being a member of parliament. And that is why issues of the church are so pertinent to my heart. Even when you tell us, Your Excellency, that MPs shouldn't shoulder in the burden of paying school fees and contributing in the burials and focus on other things. Your Excellency, for me as a commitment, whatever little resources I get, I will always contribute in supporting people's education. When you are a humble leader, you are a good leader, probably people will be genuine to you and they'll be there when you need them. Who am I to pull all these big dignitaries to come here? Who am I to pull the President of the Republic of Uganda to come to Kitgum on this day? Even heavens are celebrating. That's why the rain never disturbed us. The clouds are calm, everywhere is calm. Your Excellency, General Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, I recognize all the previous and associate myself with the previous protocols. Your Excellency, before I'm here to welcome you. I'm here to introduce my colleagues, ministers, and here after Excellency, I will make a brief statement. I will not talk for long. Most of the things I had hoped to have raised have been raised by the previous speakers. Za Asimwe Kagyesa ahabwa GNTV agarukosya. Minisita w'eby'emizaano Honorable Peter Ogwang yarugayo yashoborora aha nshonga y'okwiruka oku baingi barikumanya nka Kampala Marathon obu eriije kuba nikubaho kandi n'enteekateeka zoona zibaine yayoreka ngu ekigyendererwa n'okureeba ngu babutuura eby'oburambuzi omu ihanga rya Uganda. Katubireebe. We have a meeting with the private sector companies for purpose of bringing them on board. Number two, it's important we own this marathon. Why do we want everything free? It's very, very important. However small, we will determine. It should be a marathon which is owned by us Ugandan, first phase. We are also gone out, no wonder we have employed the services of an international reputable firm to help us in bringing more of the international runners here. So, President coming in to take the first edition or second edition or third edition is a welcome initiative. But we will be able, we should be able, with the monies we are going to raise out of this marathon, to make it a marathon which is self-sustaining. I want that to be made clear. That's why we are working with National Council of Sports, which is mandated by law on matters of sports, working with the federations. No wonder you have Uganda Athletics Federation here. No wonder you have the World, the World Athletics Federation here. So for, for purpose of this marathon, I want to say the following that President has come in to support us, which for me, all Ugandans must appreciate and thank him for that. Because you are aware, it was not our, in our budget. It wasn't in our budget. Number two, I also want to say this. He's a torch bearer and he's a vision bearer of this country. The president has always done good. No wonder he has incentives for our children, those who perform well in about three, four categories of sport African Games, Olympics, and Commonwealth. So this time around, he has said, let's put investment into the marathon. Why should Nairobi have? Why not Kampala City? Why should Cape Town have? Why not Kampala City? Why should Boston? Why should New York? Why should Berlin? Why should Rotterdam have? Why not Kampala City? So for me, and if you love sports, and if you wish this country well, this is the beginning of us showcasing Uganda the rest of the world. In one event, I don't know how much publicity we will get by the international media. You cannot compute that in money terms. And this is what we want. Gone are the days you get out of the country, they ask you, where are you from? Uganda. You know the questions which they normally associate with Uganda. I don't want to put it here. But now today you go out, do you know what they talk about Uganda? It's a part of Africa, is a country of the great champions. No wonder we must thank our children, Joshua and Kiplimo and others who have made this country what it is out there. I thank you. But too, like you've, you've just said, you are aware, most of these athletes and marathoners maybe would be doing their own routine practice. But now, the moment we have announced today, they begin to plan to prepare to come and participate in this marathon. No wonder we are announcing it now. The company is going into international publicity for purpose of attracting those elite athletes to come here. You are talking about the prices. We have already planned for the prices to be mentioned for allow those international athletes to come here. Why should I want to repeat? Why should Joshua go to Valencia and run? Kiplimo. Why not call those friends of theirs to come and run at home? So I want to say this, it is true that date has been given to us by the World Athletics Body, which I want to thank Beatrice and her team. By the way, she's, she's the first Ugandan to get into the World Athletics. Let's thank her. She's there, first Ugandan ever. Ndiza Asiimwe Kagyesa ahabwa GNTV agarikwosya. Okuruga omuri Karamoja abatuura okuruga omu kyanga ekyo barugayo bayiteera enduuru kugira ngu gavumenti ereebeke ngu yaabataahamu yaabayamba ahabw'empinduka y'obwire kandi nibagira ngu obwahati enjura erugireyo ekagwa ereetsire emyegyemure y'amaani ereeteire emitunga mingi kandi yaatuma amatungo gaabo emisiri n'amaju byona kusiisikara kandi ebi byona byagambwa orikujwekyera omu disiturikiti eya Nabilatuk ogwo n'omukyara Sylvia naashaba gavumenti kugira ngu ebahwere kitari ekyo nibaija kwitwa enjara nangwa babure n'ah'okutuura katubireebe. Ori omuny'eishengyero omukazi orikukiikirira abantu ba disiturikiti eya Nabilatuk ow'ekitiinisa Hon Sylvia hoona yaarugayo erya nyakazooba n'okugira ngu abantu baingi bafeereirwe amatungo gaabo, enju zaagyenda kandi nangwa n'ebihingwa byasiisikara munonga bwanyima y'omugyera ogwa butoosha okurugayo gukaijura amaizi kandi omu kyanga ekya Karamoja kandi gutyo gukeeyerera buri kimwe kyona ekibaire kiri omu muhanda ahu gubaire niguraba. Enjura erugire yaagwisa akamama omweshungo kandi nangwa n'omweryo omu wiikendi kandi ahu bigyere kuhwera amaizi amaizi g'omugyera nikwo kurugayo gatyo kandi gakabaasa kubarukaho kandi gakatandika kweyerera buri kimwe kyona ahu gabaire nigaraba. Omuny'eishengyero aha niyo yarugayo n'okushaba gavumenti ku yabaasa kutaaha omu nshonga ezo kandi ekabayamba munonga erikurabira omu minisitule yaayo ey'ebigwererezi ahabw'okuba obwahati ebintu bingi bisiisikaire kandi abantu tibakiine h'okuteeka orubaju ahabw'okugira ngu amaju gaabo gagyenzire kandi tibakiine ky'okuteeka omunda kandi babaasa kwitwa n'enjara eshaaha yoona kandi hariho n'okugira ngu eki nikiija kwongyera n'okujanjaara kw'oburwaire butari bumwe na bumwe baaba batabirahukiiremu. Amashomero maingi garugireyo gaatwarwa kandi gaashiishwa ekyakugira ngu eki nikiija kucumbagiza n'eby'obuheereza by'obwegyese. Uh, my name is Awa Sylvia, the woman MP of Nabilatuk district. On Friday, we had a heavy floods. Our river Nataha uh, seasonal river flushed water and washed away uh, very many villages and it affected uh, six parishes in my district, Nabilatuk district. And uh, most people have been displaced and even the school is being affected. The primary school called Lakala Primary School, people have left and they had nowhere to stay because all the classrooms got flooded and the homesteads are being destroyed. And uh, people have lost food in their gardens. I have fear that people will go, there will be an anger in those parishes. And uh, now the little food people had in their homesteads have been washed by water. So government has not yet gone there, but the district uh, disaster committee uh, visited the scene of the incident and uh, they are comp compiling a comprehensive report that will uh, give facts and the details of the affected households and the affected parishes. So we expect the CAO to travel here today to submit the report to the Prime Minister's office. So I expect lost properties in the report of the CAO. Intervention to provide food to the affected areas and provide even beddings. They have no mattresses. The water has washed away and houses have been destroyed. Nobody has been registered so far died, but they have lost goats. Over 300 goats have been lost in this incident. Tweheyo Ronald ahabwa GNTV aha Parliament. Twebare munonga Tweheyo Ronald, ago nigo twatwine omu kicweka kyaitu ky'okubanza. Katuhumure tugaruka n'ekicweka kya kabiri otarigagaruka osya. This is GNTV, releasing life. New Ways Health Limited abarikushangwa Mbarara enyima ya Pelican Hotel aha kyombeko kya Zakaria ground floor room number ya kashatu ebareteire emibazi ey'omurembe kandi ebakoreire eshande nyamurungi eya New Ways Health Drink ekyokunywa ky'omutaano tikirimu maarwa tikirimu food colour kandi kiri 100% natural kikozirwe omu cardamom seeds, cloves, raisins, hibiscus, enanansi hamwe na rosemary. New Ways Erimu ebiriisa ebirikwombeka omubiri nka zinc, fibre, potassium, calcium, magnesium, vitamin C, vitamin E, vitamin B12, iron na antioxidants kandi kihamiziibwe aba UNBS. Okumanya ebirikukiraho, bateerere aha simu zaabo ezi, 0773 01 01 24 ninga shi 07 01 01 01 24. Oburengyerwa izooba yoona na Uganda yoona kutwariza hamwe, Kashari Farm Resort niyo hoteeri y'eihoreere ei orabaasa kubonererwamu obusingye bwawe okatebenkaniramu ahasigara okaguma ori gye. Eky'oburaro bakakiheza, baine deluxe cottages ezi oranyamamu weena okatebenkana, swimming pool oragwa omu maizi dibi orugemu dobi. Baine jiimu orazayo onanuure amagufwa weena ogume ori fiiti okugira ngu amagara gaawe gatebenkane. Baine sitiimu na sawuna. Baine ba cheefu abakugu abarakuteekyera kyamushana, ekyakiro hamwe na burekifasiti. Baine konfurensi hall orenda kukorerayo enkiiko. Baine gadenizi nungi munonga orakorerayo embaga. Baine ebizaaniso by'abaana bato, bouncing castles. Kashari Farm Resort erashangwa Mutonto Rubaya, Mbarara District. Okwenda kumanya ebirakiraho, shengura nooti ibiri nooti nooti. Kyenda, 39 na nooti mushanju nooti munaana, nshanju na mushanju, nooti, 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 ibiri. Kashari Farm Resort niyo hoteeri erasinga y'eihoreere. Gamba nookora. Covenant United Nations Church erikwebemberwa Pastor Patience Museveni Rwabwogo baakureetera Light Up Ankole Region for Jesus Crusade kuruga ebiro by'okwezi 14 mpaka 18 by'Okwakataano 2024 omu kishaayi Boma. Omutwe gw'ekiteerane eki n'okutimba amaziba ga Revival akwataniise n'abaheereza nka Bishop Dokita Silas Tayebwa, Right Rev. Nathan Ahimbisibwe, Right Rev. Johnson Twinomujuni, Right Rev. Stephen Namanya, Bishop Patrick Kwefuga, Right Rev. Amos Magezi, Rev. Canon Newton Baryeija, Abagambi bakuru, Apostle Alex Mitara, Bishop Dokita Joshua Rwere, Bishop Dokita Moses Odong, Apostle Dokita John Bunjo, Apostle Dokita Michael Kimuli, Apostle Dokita Daniel Batambuze, Bishop Deo Musoke hamwe na Mama Dokita Alice Mwesigwa, Omukyara w'omureeberezi Dokita Sheldon Mwesigwa, Omugyenyi mukuru ni President Yoweri Kaguta Museveni n'omukyara we Janet Kataha Museveni. Ebi byona bizakuba nibitandika shaaha imwe z'omukasheeshe mpaka shaaha ibiri z'omumwabazyo aha Chai Boma Grounds. Ebi byona bishagikirwe GNTV, Releasing Kingdom Life. This is GNTV, releasing life. Nitugumizamu n'agarikwotsya omu kicweka kyaitu ekyakabiri. Okuruga aha murimo gwa Kiso, omuheereza wa Ruhanga Dokita Bishop Moses Seguya agiireyo yabaasa kuba nayehiga kandi yaraganisa ngu naija kuheereza Ruhanga n'amaani ge kandi areebeke ngu yareeta n'entunguuka omu baikiriza. Ebi byona abigambire obu abaire narahizibwa okwebembera amakanisa g'abarokore omu disiturikiti niyo emwe eya Wakiso. Katubireebe. Amakanisa ga Mungu Mwema ag'abarokore omu ihanga rya Uganda gakarugayo gaayegaita gaayekora ekintu kimwe baayegaitira omu kigombe ekya NAFBAC eki n'ekya National for Born Again Pentecostals Churches of Uganda barikugira ngu nikiija kubayamba okubaasa kwimutsya amaraka gaabo na munonga omu gavumenti ahu abahaine bashobeire ninga shi baaba nibenda kwimutsya enshonga zaabo barahuke kumanywa hamwe n'amaraka gaabo. Okuhurwa ku baaherize kwegaitira omu kigombe eki ekya NAFBAC, baaronda mukuru waabo omwete Archbishop. Ogu n'okuba ori omureeberezi w'amakanisa goona aga Mungu Mwema ag'abarokore omu ihanga ryaitu erya Uganda. Mbwenu okwetoorora eihanga ryona baizire nibeemeka abareeberezi b'ebyanga, ozeete regions, hamwe n'abo abareeberezi b'amadistrict. Mbwenu eizooba ry'Orwamukaaga, Ow'ekitiinisa Dokita Moses Odong, ogu n'ori omureeberezi w'amakanisa goona aga Mungu Mwema omu ihanga ryaitu erya Uganda, omwete Archbishop, hamwe n'abareeberezi boona ab'ebicweka bitari bimwe na bimwe hamwe n'amadistrict gatari gamwe na gamwe beerundaniire omu disiturikiti eya Wakiso okugira ngu bakaayemeka hamwe n'okuteeka omureeberezi w'amakanisa ga Mungu Mwema aga Wakiso aha kitebe. Mu liinya lya Kitaffe, n'Omwana, n'Omwoyo Omutukuvu. Engalo ez'amaanyi. Mbwenu we Dokita Bishop Moses Odong, ogu niwe omureeberezi w'amakanisa ga Mungmema omu ihanga rya Uganda, yarugayo n'okushaba abarokore boona okugira ngu bakwatanise kandi bakundane ngu nibwo barihike ahari ebyo byona ebi batwire barikuronda ahari Ruhanga hamwe n'omu makanisa gatari gamwe na gamwe ngu mbwenu Ekintu kya rukundo hamwe n'okukwatanisa bakiteekyemu amaani. Tukwate Baibuli n'okusaba omukono kimu ate tukwate n'okukora nnyo tulabe nti mu byefuna naffe twenyigiramu nnyo nnyo okukoba obwavu mu balokole ne mu makanisa gaffe okwakuutira okulaba tukolagana mu bumu si kubeera mu ntalo n'abantu so kowola tiimu eno naffe abalokole bonna Yesu teyatuyita okulwanisa abanaffe Yesu yatuyita okuweereza Katonda, okwagalagana, okukolera mu bumu. Byona Dokita Bishop Moses Odongo arugyeyo n'okubugambira abarokore hamwe n'abo boona aba Mungu Mwema na n'abo abeebaizire aha mukoro gw'okwemeka Bishopu omureeberezi w'amakanisa ga Mungu Mwema omuri Wakiso disiturikiti, Ow'ekitiinisa Dokita Sseguya Moses Luwaga aha kanisa ye eya God's Centre of Blessing erikushangwa omu disiturikiti egi eya Wakiso. Kandi aha mukoro ogu habehaizwireho ba pasitazi baingi munonga, abareeberezi hamwe n'aba bishopu batari bamwe na bamwe abarikwegaitira omu kigombe ekya NAFBAK, National Fellowship for Born Again Pentecostal Ministries Churches of Uganda. Mu linnya lya Kitaffe, n'Omwana, n'Omwoyo Omutukuvu. Engalo ez'amaanyi. Mbwenu we omureeberezi w'amakanisa ga Mungumema hamwe n'ag'abarokore omuri Buganda y'amashuma, Ow'ekitiinisa Dokita Bishopu Sserwadda yaarugayo n'okushaba abarokore boona okurugayo kwenyigira hamwe n'okwejumbira omu bintu ebirikubatunguura nk'ebyo eby'emikono ngu ahakuba ensi ya Uganda ehika neyenda abantu abaine eki barikwekorera ngu batakaaza kuza okwe bakafeera omu makanisa hamwe n'amaramizo ngu bo nibaronda Ruhanga kandi bakeebwa kugira ebi bayekoreraho ebikwatiraine n'eby'emikono hamwe n'ebyo ebirikubataahiza akasente. Yaarugayo n'okubaheereza eky'okureeberaho ky'omu Baiburi ngu Baiburi nayo neekigamba gye ngu omuntu murungi munonga n'ogwo orikurekyera abaana be eby'obusika ngu ahakuba waaba otabatsigiire eby'obusika nibaija babonabona ngu kandi Ruhanga akikubuuza. Church tekyali ku level ya kuyimba buyimbi. Abantu babadde batumanyidde mu kuyimba naye kati twagala ate abantu batumanyire mu bikolwa nga tuyingidde mu kulima emmwanyi, tuyingidde mu kusimba muwogo, Tuyingidde mu kukola value addition bannange bano abamawulire bakalabyeko ka juice kakolebwa ewange twakakola mu kamulali entangawuuzi ekinzaali ate akantu ako nga kayamba abantu mu bulamu bwa bulijjo kubanga kamulali ddagala. Dokita Bishop Sserwadda yarugayo n'okuhamiza abakurisitaayo hamwe n'abarokore boona ngu ekanisa ya Ruhanga neija kurugayo n'okutunguuka ngu ahakuba obwahati bariyo nibaingira omu kushomesa abaikiriza Kristo, bariyo nibejumbira omu kushomesa abaikiriza Kristo oku baakubaasa kwetunguura. N'olw'ensonga eyo, nkubiriza buli ampulira nammwe abandaba nti ekkanisa egolokose egenda kudivolopinga omuntu yenna Omukristaayo ne community, si kkanisa yokka naye ne mu community tugenda kutwalayo obubaka obw'abantu okuva mu bwavu. Mbwenu we omureeberezi w'amakanisa g'omu disiturikiti yoona ya Wakiso aga Mungu Mwema, Owekitinisa Dokita Bishop Moses Sseguya ku baaherize kumwemeka yaarugayo n'okuraganisa ku arikwija kukorera Ruhanga atatairemu kwemurugunya kwona, atatairemu ntsibo yoona ngu oihireho naija kukoresa amaani gye goona kugira ngu aheereze entaama za Ruhanga eki zirikwetaaga hamwe n'eki baamuteereire aha kitebe. Katonda gwe yayita mu kisibo ng'amazima amatuufu talina nnyo wajja. Twagala okulaba magezi ki ge tuyinza omusalira okulaba nga atandika naye okubaako akantu. Tulina abasumba bangi nnyo amaliriza okusumba naye nga newasula talinaawo. Kati buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze okutandika okunoonya empenda okulaba nga abasumba baffe tubayamba okwetegekera obukadde kiyambe abaana baabwe okwagala obuweereza. Kandi bwanyima y'okumwemeka n'okumuteeka aha kitebe, barugireyo n'okutoorana hamwe n'okuronda abo boona abaraabe naakora nabo, abaraabe nibamuhwera omu kubuurira engiri ya Ruhanga n'okutambuza ekigambo kya Ruhanga omu maisho, kandi omuri abo habe harimu Ow'ekitiinisa Jasper, Mukyarakazi Tumwesigye Juliet, Omuheereza Tumwekarakaasa Kitiibwa hamwe n'abandi. Kandi baaraganisa ku barikwija kukora nabo batatairemu kwemurugunya kwona hamwe n'okwesiginganya. Ahabwa GNTV agaruka otsya, ndi Clinton Nahabwe Mujomba omu disiturikiti eya Wakiso. Okuruga omu disiturikiti eya Kayunga, eminyeeto etari emwe n'emwe kuruga omu bigombe bitarikushushana eyegaitsire hamwe kandi n'ekigyendererwa ky'okurondera NRM akaruru. Egyo yayoreka obutashemererwa kandi yashaba n'abebembezi abakuru abari omu kigombe kya NRM okuguma nibacondooza n'okushwijuma abantu abu barikuheereza obujunaanizibwa ngu kitari ekyo nibaija kwihamu obwesigye nangwa barekyere aho n'okurondera ekigombe ekyo oburuuru. Ka tubireebe. Abeebembezi b'ebikoosi ebirikuteera za Walala hamwe na Wororo orwari orw'ekibiina ekiri omu butegyeki obwa mbwenu ekya National Resistance Movement, NRM, ekirikwebemberwa mukuru w'eihanga ryaitu eri erya Uganda, Ow'ekitiinisa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa kandi ogu niwe Ruhemba ogw'enjura Ssebarwanyi w'eihanga ryaitu eri erya Uganda barugayo n'okworeka okwetomboitwa kwabo barikushaba ngu mukuru w'eihanga rya Uganda abantu abu arikukoresa omu nteekateeka hamwe na puroguraamu zitari zimwe na zimwe ezirikugira ngu nizenda kwiha obworo omu bantu na munonga abanya Uganda ngu atandikye kubacondozaho ngu ahakuba abamwe nibabaryamu orukwe babaraba enyima babeehakana. Aba baarugayo n'okugambira mukuru w'eihanga rya Uganda ngu abeebembezi abarikuteekaho abarikuba beebembeire enteekateeka ezi nibaza omu kurya enguzi bakigaruka enyima Bareeba abantu abarikuba barikwenda kwiha omu bworo batandika kubashekyerera. Era nze omuntu ayinza okumbuuza bakuwadde enguzi? Tebampadde enguzi naye nze nnumirirwa muntu wa wansi. Ndi Munnakayunga atagenda kuvaawo, ndi Munnayuganda atagenda kukyuka ate nfuuke Munakenya. Nvudde mu DP era bwentyo ne ngenda mu Nup. Mu Nup mwe nvudde okubeera nga neegatta ku Pressure Group. Abeebembezi aba baaba bari omu rukiiko omu disiturikiti eya Kayunga obu baaba baine mukuru waabo arikwebembera ebikoosi ebi obyete Pressure Groups Ow'ekitiinisa Frank Serubiri kandi orukiiko oru rwaba rugyendereire okubaasa kutema empenda n'okuba kubaasa kuronda ekibiina kya NRM oku kyakubaasa kumaraho ekicweka kya Buganda hamwe n'okutensa oku barize kutongoza za pressure groups zaabo ninga obyete ebikoosi ebirikuteera orwari rwa NRM omu disiturikiti egi eya Kayunga kw'okurugayo bakeereka ebizibu ebi baine omu kubaasa kutwara ekibiina kya NRM omu maisho na munonga omu disiturikiti eya Kayunga hamwe n'ekicweka ekya Buganda okutwariza hamwe kandi tibakoma aho barugayo n'okuheereza amaziina g'abantu abarikurugayo bakashomankora kandi bakakoresa kubi esente z'omuhi w'omushoro ezi barikuba babasindikire okugira ngu bateeke omu nteekateeka zitari zimwe na zimwe za puroguraamu ezirimu nka PDM, emyoga hamwe n'ebindi. Nze nfuna challenge nene era nze chairman we nrm ku muluka naye challenge nene gyengenze nga nfuna abavubuka bange ebiseera ebisinga obungi babadde bandajanira era bankwatako n'esaati lumu nga bagala kunjagambula nga balowooza nti mbaliddeko sente. Wansi afune okuyambibwa okutali kwa kuferebwa nti baleese eza PDM baleese zino ez'emyoga nga tezituuka omuntu n'agula embuzi nga ya siringisi emitwalo nga kkumi ewammwe n'abagamba nagiguze obukadde musanvu ate ne bakikkiriza so nno ekyo tukivumirira. Kandi we omukyarakazi orikukurira eby'empiiha hamwe n'esente omu bikoosi ebi ebirikuteera warara ya NRM, Ow'ekitiinisa Nabagara Prossy yaarugayo n'okugira ebi yaagambaho arikugira ngu ekizibu ni gavumenti yaitu ya Uganda ngu ahakuba nibabaheereza esente ezo kandi batagiire kweteekateeka hamwe n'okucondooza oku ebintu biraagyende kandi eki nikireetera esente hamwe n'empiiha zaakoresibwa kubi abamwe baaziiba kandi abandi baazikoresa ebintu byabo by'omuka. NRM nga yo sente mweziri era awagira NRM atalina kwekubagiza naye challenge gyetulina nti abawagizi ba NRM most times tebagala kweteekateeka neberabira nti Mzee Museveni si yagenda okuvagula abateeketeeke balina kugoberera all the procedures okusobola okuganyulwa mu nteekateeka za gavumenti. Owekitinisa Frank Serubiri ogu niwe arikukurira ebikoosi byona ebirikuteera za warara ez'ekibiina ekya NRM omu kicweka ekya Buganda yarugayo n'okushaba gavumenti okurugayo bakayamba abantu abarikuba nibabiika akasente kaabo kumara obwire bwingi kandi abo abatakarugireyo n'okuganyirwa omu nteekateeka za gavumenti za puroguraamu ezi ezirimu nk'emyoga hamwe na Parish Development Model ngu ahakuba nibarugayo babarya za manya babara kubaimutsya n'okubakwata aha mukono. Abeteeseteese mu kibiina kya nrm ninamu abeteeseteese nga batereka n'okwewola naye ng'ate tebabiterekerako ku musingi gwa gavumenti, babitereka batereka ku musingi gwa nakyewa. Kati bwe tuba nga tuba tutereka n'okwewola ku musingi gwa nakyewa ng'ate waliwo pulojekiti ey'emyoga, waliwo PDM nga ffe YLP ng'ezo zonna tukkiriza nti tetuzibenefitinzeemu okusinga okugenda okugamba nti tulwanagane nabo tulwanyise bo bye bakola ng'ate osanga nabo balina bye baweereza katwekolemu obuvunaanyizibwa. Omwami Frank yarugayo n'okushaba gavumenti ngu ereke kureeta abanya-Uganda bateekateeka ngu teine sente ezerikubaasa kubateekamu kugira ngu bakayetunguura hamwe n'okutunguura ebyanga byabo. Nikwo kurugayo akashaba mukuru w'eihanga rya Uganda Ow'ekitiinisa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okurugayo ngu acondooze ebintu ebyakubasindikire omu bantu byaba nibibika ninga bitakubika yashanga bitakubika agire ekintu eki yakoraho eky'amagezi ekyakubaasa kureeta abantu aba bakangaranamu. Yalina obusobozi obusobola okulagira ebitongole bya gavumenti byonna ebiremereddwa okutuusa empeereza ennungi eri omuntu wa bulijjo n'aba ng'abiragira okutoola ku kye balina mu ministries zezo oba mu bitongole ebyo babiwe ffe pressure group abeeteeseteese. Ahabwa GNTV Agaruka Osya, ndi Clinton Nahabwe Mujomba. Munonga Clinton, ago nigo twaba twiniire ekiro eki kandi webare kutwegaitaho aha GNTV. Mukama omurungi abatukuumire ndi Eve Sakankwasa.